warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Daudal jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka salam. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah, berikan kepada kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dapat menyintai Allah, nikmat dapat dileburkan Allah hingga hilang keakuan diri kita. Itulah nikmat yang paling besar, di mana kita sentiasa merasakan tidak ada rasa keakuan diri, di mana Allah lah yang meleburkan kita. Allah yang memberikan kepada kita kehidupan, di mana kehidupan kita ini adalah nikmat bila kita dapat benar-benar mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan dirinya sendiri. Inilah nikmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di dalam keadaan duka cita, berada dalam keadaan yang tidak tenteram, maka Allah mententeramkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menghiburkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menenangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan meleburkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan keasyikan dengan Allah, dalam kecintaan kepada Nabi, kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dari Allah Subhanahu wa taala sendiri ketika Isra wal Mi'raj salah satunya, di mana Allah memanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk lebur. Dan bila Rasulullah SAW dileburkan Allah dari tangan kekuasaan Allah, maka hilanglah nama Muhammad, tinggallah Ahmad, dan Ahmad lebur, tinggallah Ahad semata-mata. Dan sesungguhnya disitulah kemanisan yang tiada pahit, keindahan, ketenangan yang amat sangat, di mana rasa keakuan diri Muhammad dan Ahmad tidak ada. Yang ada adalah Ahadun Ahad, yaitu Allah lah yang mengesakan dirinya sendiri, tiada dua. Maka apabila telah sampai di situ, maka itulah matlamat, yaitu kita mengetahui bahawa telah sampai kepada Allah. Maka Allah lah yang ada di sekalian alam ini, dan Allah lah yang mengatur di sekalian alam ini. Barulah kita tenang, barulah kita tahu bahawa yang wujud lahul mawjud illallah, yang wujud hanya Allah, semuanya tidak ada. Disitulah ada tujuan kita sebenar yang dikatakan tauhid dinding zat, di mana disitulah matlamat yang harus kita kejar, harus kita sampai. Apabila sampai, baru kita tahu bahawa kita tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala, yang ada hanya cerita-cerita ataupun kisah-kisah Allah daripada Nur Muhammad hingga pada masa dimasuk ke dalam surga neraka. Semuanya Yajud Majud, Dajjal, apa saja, iblis, malaikat, semua cerita-cerita tentang
cerita Allah yang nak menceritakan. Tapi kalau kita tidak sampai di situ, tidak usul di situ, maka berbalah-balahlah kita di sekalian alam ini, di dunia ini kita berbalah-balah mengatakan ia ada kuasa, itu ada kuasa, ini ada kuasa, aku ada kuasa, aku punya kehendak, aku punya cerita, ini cerita orang ini cerita orang. Kita nampak cerita tu semua cerita manusia, makhluk-makhluk. Kita tidak nampak itu cerita kisah-kisah adalah cerita-cerita kisah-kisah Allah yang nak menceritakan watak-watak tu, posisi-posisi yang ada di sekalian alam ini, semuanya posisi yang telah Allah skripkan untuk seluruh sekalian alam membawanya. Itu bersumber daripada skrip-skrip ataupun kehendak-kehendak susunan cerita-cerita Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tak dapat duduk situ, maka kita tak dapat memakai pakaian la ilaha illallah. Kita belum lagi sampai mengenal diri, mengenal Allah. Letihlah hidup di situ, letihlah kita. Kita mengira-ngira, kita menghitung-hitung apa yang perlu Allah bagi kepada kita setelah kita lakukan solat 5 waktu ni 20 tahun, 30 tahun. Kita lakukan haji, kita sedekah, kita kata, ya Allah, kau nak balas apa ya Allah? Kita sendiri menghitung-hitungnya di dunia, maka kelak nanti berada kita di alam barzah akan dihitung juga oleh Allah. Kerana kau di dunia sekali kau mengira-ngira nak dihitung-hitung, maka di alam barzah nanti akan kau hitung-hitung juga. Apatah lagi nanti berada di dalam padang mahsyar yang mengerikan itu, tetap juga dibangkitkan dalam keadaan diberikan kepada kita kitab. Kitab apa? Kitab yang telah kita sejak akil balik hingga kita waras, kita wafat, ada di dalam itu. Bukan 4G, 5G, 100G dalam kitab tu. Digantungkan, diletakkan di unuk, di leher kita. Pita rakaman yang telah kita lakukan, iqra' kitabah, cukup kita menyaksikan sendiri nanti di padang mahsyar apa yang telah kita berkira-kira dengan Allah. Allah juga berkira-kira di dalam kitab itu sendiri. Kafa bi nafsikal yawma 'alaika hasiba. Cukuplah engkau sendiri yang menghitungnya. Karena engkau di dunia menghitung-hitung, maka aku juga akan menghitung-hitung apa yang telah engkau lakukan. Jadi itu di sini kita jelas mengatakan bahawa kalau hidup di dunia lagi kita berkira-kira menghitung-hitung dengan Allah, maka kelak kita akan dihitung-hitung, dikira-kira. Tapi apabila di dunia Allah memudahkan kepada kita, Allah menyuruh kita memakai pakaian la ilaha illallah. Jangan ada merasa keakuan diri, melainkan akulah yang menyusun, baru tidak dikira di dalam kitab kamu. Kerana kamu pun berbuat atas segala kebaikan yang kamu lakukan, kamu mengatakan bukan aku, engkaulah susunan, engkaulah ya Allah. Engkau telah bersangkaan baik kepada Allah, mengatakan seluruh hidup engkau ini bukan engkau yang boleh mengurusi, melainkan setiap sedetik nafas turun dan naik, engkaulah yang menguruskan kehidupanku ya Allah. Maka di dunia lagi kita mengetahui, mengenal diri, mengenal Allah, maka beruntunglah kita. Maka kitab kita juga akan dihitung, diletakkan di unuk di leher kita, yang jelas terdapat cahaya-cahaya ketauhidan, cahaya-cahaya mengesakan Allah. Hanya orang yang melulu menjumpai, bersampai kepadaku, tidak membawa apa-apa hajat, tidak mau ganjaran, tidak mau. Dia melulu betul-betul demi wajahku, demi cahaya wajahku, maka aku tidak akan menolaknya. Maka apabila aku tidak menolaknya, maka tiada catatan-catatan ataupun kitab-kitab yang akan bertulis, melainkan nur cahayaku yang melempah luah di dalam kitabnya itu, hingga kitabnya boleh menyuluh kepada yang lain untuk diberikan syafaat ataupun karamah kepada yang lain, menyuluh kepada kitab-kitab yang lain supaya kembali kepada cahaya tauhid, cahaya Allah sebenar-benar.
menjadi contoh petunjuk untuk sampai kepada Allah. Cahaya-cahaya orang telah diberikan kurniaan oleh Allah, di mana hidupnya di dunia tidak ada merasa keakuan diri, kerana dia telah dibukakan mukasyafah, dibungkapkan oleh Allah yang sebenar-benarnya hidup kita ini adalah kehidupan yang Allah telah susun sejak azali lagi. Maka beruntunglah kita bila kita sampai memahami dinding tauhid zat ini dan kita amaliahkan dalam kehidupan kita, bahawa setiap pernafasan naik dan turun, berhenti, semua kita rasakan Engkaulah ya Allah, Engkaulah ya Allah, Engkaulah ya Allah, tiada aku ya Allah, Engkaulah. Hidupannya hilang merasakan batang tubuh dirinya, yang diingat adalah Ahadun Ahad, Ahadun Ahad. Seperti Bilal bin Rabah diseksa oleh kafir Quraisy dengan seksaannya sangat berat, tetap dia mengatakan Ahadun Ahad, Ahadun Ahad. Hilang batang tubuhnya, yang ada adalah keesaan, kemanisan dengan ketauhidan, mengesakan Allah sebenar-benar manisnya, hingga hilang rasa azab, hilang rasa segala azab-azab yang ditimpakan kepada dirinya. Yang ada adalah keasyikan dengan Allah Ahadun Ahad. Itulah sebenar hala tujuan kita. Maka itu Rasulullah SAW disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menyuruh Nabi Muhammad SAW, tugasmu ya Rasulullah adalah menyampaikan berita kebenaran, berita kemanisan, berita gembira. Iaitu apa? Siapa yang dapat mengenal diri, mengenal Allah, maka dia telah mendapat gembira. Apa itu gembira? Merasa tak ada keakuan diri, dan dapat dia benar-benar mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan dirinya, dari kudrat dan kehendak Allah semata-mata. Tidaklah ia melihat lagi yang lebih indah melainkan wajahullah, wajah Allah, dan dinampak di setiap detik-detik kehidupannya. Yang dilihat hanyalah kebesaran dan juga demi wajah Allah yang memiliki keagungan dan kebesaran. Dia nampak matahari bergerak, bintang tergantung. Dia lihat sekalian alam ini semua, dia nampak Allah lah dahulu. Bukan bintang matahari itu Allah, tetapi dia nampak Allah dahulu. Fa'inama tuwallu fasamawanya. Dinampakkan Allah, wajahullah ya. Yang lainnya adalah semata-mata menyatakan Allah. Bulan, bintang, matahari, bumi, sekian alam sebenarnya menyatakan, iaitu siapa yang menyatakannya? Iaitu tak lain zatullah, sifatullah, asma'allah, if'alallah. Segala bentuk, segala nama, segala sifat-sifat, seluruhnya berasal daripada zat, dan ia tidaklah dua, tetapi semata-mata mentajalikan, memanifestasikan, menzahirkan bahawa dialah. Bukan yang dizahirkan tu yang kita nampak, kerana yang dizahirkan itu tidak mampu menyatakan dirinya. Laisa kamitslihi syai'un fil ardi wa dizahirkan nur cahaya, kerana nur cahaya itu aja bukanlah dia tu nur cahaya, tapi nur cahaya jelas menunjukkan nampak. Yang nampak adalah yang menyatakan cahaya itu. Allahu nurus samawati wal ardh. Sebelum cahaya, Allah lah terlebih dahulu, lebih bercahaya daripada segala cahaya, hingga cahaya sendiri lebur di dalam Allah Subhanahu Wa Taala. Oh subhanallah, dijelaskan betul-betul ni oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hingga tidak ada lagi was-was, tidak ada lagi syak lagi dalam kita nak memahami, nak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Tak lain daripada kita pengenalan diri kita yang betul-betul yakin bahawa Allah lah segala-galanya dalam hidup kita. Bukannya ganjaran, bukannya sesuatu. Sebab ganjaran dan sesuatu hajat-hajat kita selain Allah, itu akan menggagalkan kita untuk memandang wajahullah. Bila kita di dunia gagal memandang wajah Allah, detik demi detik, saat demi saat, maka kita berada di dalam innal insana lafil khusr, dalam kerugianlah kita.
Sebab di dunia lagi kita buta. Sebab Allah berfirman dalam surah Isra, orang lebih maksudnya barang siapa di dunia ini wa man kana hazihi a'ma, barang siapa yang ketika di dunia ini akma, iaitu buta, di kelak nanti di padang mahsyar akan lebih teruk buta lagi. Mereka ni adalah orang-orang yang tidak memahami hatinya. Orang yang tidak, sesungguhnya bukan matanya zahir tu buta, tetapi mata hatinya ketika di dunia tidak memandang ayat-ayat Allah, tidak memandang mukjizat-mukjizat, ayat-ayat yang Allah tunjukkan. Mukjizatnya matahari boleh naik, lepas tu turun, tak ada siapa boleh tahan. Keluar malam pula bintang dan bulan lagi. Semua itu mukjizat ataupun tanda-tanda keesaan Allah, tetapi dia buta, dia tak nampak itu kekuasaan Allah. Dan sekalian alam Allah tunjukkan hari-hari mukjizat-mukjizat, ayat-ayat Allah. Ditanya lagi, apa tandanya Allah lagi? Apa tandanya Allah ni esa? Apa tandanya Allah ni kuasa? Dia tanya lagi, butanya ya Allah. Dah jelas dah tanda-tanda besar ni, kebesaran Allah. Bumi dan langit sekian alam dia macam-macam hari-hari dia buta juga, dia buat tak tahu sebenarnya. Jadi wa na'udzubillah, sekiranya ada watak-watak manusia begitu, cepatlah beristighfar, minta ampun kepada Allah. Kembalilah, sebab selagi masih ada hidup kita ini, Allah memberi peluang, ya, maka bertaubat segera. Kalau tak cukup taubat lagi, buatlah macam-macam lagi. Buatlah banyak-banyak sampai jemu, minta pada Allah biar jemu, jangan sampai tak jemu lagi. Allah memberi lagi peluang. Tak jemu-jemu lagi buat kesalahan. Hari-hari kita buat kesalahan, buat kesilapan, Allah ampunkan. Allah bagi rezeki di dalam kau menjalankan maksiat kepada Allah, Allah bagi rezeki lagi. Akhir lagi engkau tak puas membuat maksiat, teruskan. Jangan sampai sakaratul maut. Jangan salahkan siapa-siapa. Kembalilah cepat, keluarlah. Hidayah Allah sentiasa berada di sampingmu dan sentiasa menunggu bas hidayah untuk kamu naiki. Tetapi kalau sekiranya masih lagi engkau tertanya-tanya bila hidayah nak sampai, bila, maka kamu lebih buta lagi. Kalau sekiranya kamu buta atau kamu buat-buat buta, maka kelak nanti di akhirat kamu lebih teruk buta, kata Allah. Sebab kamu akan berjalan kepala ke bawah, kaki ke atas, di dalam keadaan yang sungguh hina, di mana semua akan memandang kamu menjadi pelik kerana kamu berjalan dalam keadaan buta dan kepala kamu di bawah, kaki di atas. Wa na'udzubillah. Ya, tempat jangan kita tak boleh nak menyesal dah di sana. Di sana kita menyesal pun tak guna di padang mahsyar, di alam barzakh tak guna dah. Tempat tu adalah tempat pengkiraan, penghisapan. Jadi itu bertaubatlah cepat, masa telah diberi oleh Allah. Sayangnya Allah kepada kita, kembalilah hamba-Ku. Beribu kali Allah kata, setiap hari kembalilah hamba-Ku. Sudahlah tu, kembalilah, aku sayang. Tapi kita terus tak dengar peka, atau kita buat tak tahu, kita menunggu-nunggu lah. Nanti dah dekat mati, kita macam seolah-olah tahu bila kita nak mati. Padahal ke depan sesaat, seminit ini, hari ini, kita pun tak tahu besok kita ada ke tidak ada. Belum tentu lagi ada pengetahuan itu pada kita. Mengapa kita boleh leka dan biarkan diri kita ini tersengsara, menzalimi diri kita sendiri, tetapi kita tidak mengaku, itu lebih berat lagi. Jadi kesalahan-kesalahan itu jangan pandang besar kecil, tetapi dengan siapa yang kita lakukan setiap hari kesalahan itu. Kita mengaku kita angkat barang ini, kita mengaku kita melihat, kita mengaku kita ada ilmu, kita mengaku kita boleh bercakap macam-macam, kita mengaku kita ada kehendak ni, kita mengaku kita ada kodrat ni, kita mengaku kita nak buat apa pun sukati kita lupa bahawa itu adalah pinjam, itu adalah bukan pinjaman, itu adalah Allah punya anugerah, rahmat Allah hidup ini. Tetapi kita sia-siakan hidup itu dengan buat pengakuan bahawa ini aku punya. Ya Allah, bertaubatlah, menyesallah kerana kamu telah melakukan kesalahan yang sangat besar, iaitu kamu telah mengaku kamu memiliki kuasa, kamu memiliki hidup.
hidup, kamu memiliki pendengaran, kamu memiliki ilmu, ya wa na'udzubillah, menyesal. Jadi itulah maknanya pesanan-pesanan, peringatan-peringatan di mana Allah sangat sayang kepada kita. Dia nakkan kita kembali. Allah merendah diri. Oh, jangan kita ingat Allah memerlukan kita. Allah suruh kita sembah dia, mana Allah memerlukan kita. Jangan salah faham. Itu kita tak kenal diri, tak kenal Allah. Allah bukan memerlukan kita, tapi Allah menjadikan kita supaya kita mengenal dia. Kalau kita terus lakukan ibadah, kita dah melangkah. Maka itu saya cakap banyak kali, Rasulullah kata, kenal dulu, tauhid dulu, iman dulu. Rasulullah kata, ridha Allah dulu, baru jannah, baru yang lain-lain. Ni kita tidak, kita upah dulu yang kita pandang. Ganjaran ini lah, apa nak dibalas sih, itu yang kita pandang, rosaklah kita. Kita tak pandang Allah dahulu, kita memandang selain Allah. Maka syiriklah kita, melakukanlah kita sesuatu kesalahan yang besar, iaitu menutupi hak Allah, mengakui hidup ini hak kamu. Ya Allah, kamu berlangsung dalam kehidupan dalam keadaan kamu tidak sedar. Kamu berdiri, duduk, baring dalam keadaan kamu rasa kamulah yang memilikinya. Na'udzubillah, hingga kamu lupa berdiri, duduk, baring, apapun keadaan kamu, tafakaru sentiasa hakmu ya Allah. Aku ni mengikuti apa saja, skrip-skrip, apa saja lakonan-lakonan yang Engkau arahkan kepadaku ya Allah. Hidupku semua ini adalah cerita-ceritamu ya Allah. Ya Allah, jadikan aku redha apa yang telah Kau tentukan, cerita-cerita yang terkini, yang ke depan, yang belakang, sentiasa Kau redha ya Allah. Jadi kita tak mau, kita ke depan, kita ke belakang, kita tak protes. Ya Allah, kenapa jadi? Ya Allah, aku tak nak macam ni. Ya Allah, terima kasih Kau jadi macam ni ya Allah. Sesungguhnya aku yang nakkan gini. Kita nak mengaku juga bila nikmat. Bila bukan nikmat kita dapat sengsara, kita protes pula. Ya Allah, itulah kehidupan yang rugi. Sebab masih lagi kita memandang kepada nikmat dan juga sesuatu yang menyebabkan kita mendapat sesuatu kesusahan ataupun sesuatu yang tidak menyenangkan hati kita, kita memprotes. Bila dapat nikmat tu, kita rasa gembira sangat, hingga kita lupa siapa yang bagi nikmat kepada kita. Rugilah hidup kita. Ke depan kita ini pasti ada dua itu. Jadi jangan duduk antara kedua itu, kata Rasulullah. Duduk di tengah-tengahnya, sederhana. Itu maksud sederhana. Apa itu sederhana? Sentiasa rasakan Allah. Dibagi nikmat, tetap juga Allah lebih nikmat daripada nikmat. Dibagi susah, Allah tu lebih mustahak daripada susah. Kalau susah tu susah sangat, tak ada orang lebih susah, lupa Engkau ya Allah lebih susah lagi. Ajar ke depan kita begitu. Itu dinamakan Rasulullah kata, sederhanalah di setiap waktu dirimu. Apa dia? Sentiasa sederhana, rasa Allah aja. Nikmat ke sama juga kita rasakan Allah tu lebih nikmat daripada segala nikmat yang datang kepada kita. Kita jadi kaya ke, kita dapat projek ke, kita dapat senang ke, kita dapat bini baru ke, kita apa keadaannya, kita berpisah ke, kita bercerai ke, kita apa keadaan pun, sengsara macam mana pun, tetap kita rasakan ya Allah. Itu tak teruk lagi, itu tak besar nikmat. Yang nikmat besar adalah Engkau ya Allah. Dan azab tak akan jadi besar, sengsara tak akan jadi sengsara, melainkan Engkau sentiasa dengan aku, itu bukan sengsara ya Allah. Tetapi bila dapat nikmat besar macam mana kita lupa kepada Allah, tidak ingat kepada Allah, itu sengsara, bukan nikmat. Nikmat itu menyebabkan kita lupa kepada Allah, itulah istidraj. Itu menunjukkan nikmat yang Allah bagi supaya Allah tambah jauhkan kamu. Seperti Fir'aun, Qarun, dia bagi macam-macam apa yang Fir'aun nak, Qarun nak, supaya istidraj, supaya bertambah jauh dengan Allah. Wa na'udzubillah. Jadi tengok, adakah dengan nikmat yang Allah bagi menyebabkan hati kita bertambah rindu kepada Allah? Dibagi anak, dibagi itu, dibagi ni, kita dapat, adakah kita bertambah syok dengan Allah? Ataupun ibadah kita tengah malam, kita tak syok dengan Allah, sebut nama Allah tak syok, tapi kita nikmat makin banyak. Wa na'udzubillah. Itu sesuatu malapetaka yang paling besar menimpa kita.
Walaupun dunia seisinya harta menyisi, semua sujud perempuan, semua sujud pada kita, kita jadi raja yang paling mendapat banyak kurniaan, tetapi kita tengah malam tidak rasa asyik dengan Allah. Kehidupan kita tidak mengutamakan Allah, mengajak manusia mengesakan Allah, menomorsatukan Allah. Itulah sebenarnya kita tertipu. Maknanya sebab-sebabnya kita tidak kenal Allah, kita tidak kenal diri. Jadi jangan salah siapa-siapa. Tengok dalam keadaan wa fi anfusikum afala tu. Tengok dalam diri kalian. Kekayaan yang datang, nikmat yang datang pada kamu, nikmat mana? Fa bi ayyi ala rabbikum atukadziban, yang selalu Allah bagi yang kamu nak dustakan, apa sebabnya? Maka tengok, adakah dengan nikmat itu, hidup nikmat yang besar yang kamu agungkan adalah keesaan Allah seperti mana Allah mengesakan dirinya, maka kamu telah beruntung. Inna fatahna laka fathan mubina. Kamu di Muhammad telah mendapat kemenangan, dan juga orang-orang yang bersama mengikut jejak langkahmu telah mendapat kemenangan. Apa kemenangan dia? Sentiasa hidupnya ada tujunya, ilahi anta maksudi waridhoka mahabbatak. Dia betul-betul mengharapkan betul-betul ridha Allah, betul-betul melakukan demi wajah Allah hingga tiada keakuan dirinya. Itu niat maksud hidupnya, dia dah tahu. Alhamdulillah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Beruntunglah. Itu yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, dan di berita gembira ini langsung disuruh oleh Rasulullah SAW ajakkan. Jadi Rasulullah SAW untuk prihatin sangat untuk kita ni mengenal diri, mengenal Allah. Sangat prihatin, sangat hendakkan sangat. Kerana inilah kemenangan bagi umatnya. Kalau selagi umatnya tidak kenal diri, tidak kenal Allah, Rasulullah masih lagi dalam keadaan kecewa. Jadi nak hilangkan kecewa Rasulullah SAW yang sayang kepada kita, belajarlah mengenal diri, mengenal Allah, sampai nanti Allah perkenalkan diri Allah kepada kita, hingga menyebabkan tak adalah lagi rasa kita ada, dan semua tidak ada yang kita nampak, melainkan lahul mawjud illallah. Yang kita nampak hanyalah Allah, sebab kita melihat dengan penglihatan Allah musyahadah. Maka setelah musyahadah, maka kita telah mendapat muraqabah. Muraqabah itu memandang-mandang kasih sayang. Yuhibunahum kahubbillah. Dipandangnya tadi dengan penglihatan Allah, dicintai dengan pandangan asyik dan cinta, iaitu hingga leburlah dirinya tanpa terkelip dalam keadaan cinta, tanpa huruf dan tanpa perkataan. Inilah manusia-manusia cinta Habibullah Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat duduk dalam keadaan ini, dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sentiasa nak mengurniakan itu. Sebab itulah Allah mengajakkan merendahkan diri. Allah tidak perlu merendahkan diri, tapi Allah sayang, maka Allah merendahkan dirinya suruh kita kembali kepadanya. Seperti setiap hari beribu kali Allah memanggil, tenangkanlah dirimu, buangkan semua hajat-hajatmu, melainkan datanglah irji'i ila rabbika. Kembalilah kepadaku dengan membawa kosong, tidak membawa apa-apa, tidak membawa ungkitan ataupun apa pun selain Allah. Maka melululah, baru Allah kita mendengar Allah selalu memanggil, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Dengan panggilan manja Allah memanggil kita, baru kita tahu bahawa sayangnya Allah setiap detik memanggil kita, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang, buang semua. Kalau kamu nak tenang, buang semuanya, tak ada keakuan dirimu, maka engkau akan dengar suara kasih sayang, suara manjaku, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan. Kembalilah kepadaku bila engkau tenang, kau tak ada hajat apa-apa, leburkanlah, aku leburkan dirimu hingga engkau radhi, ridha, dan engkau mendapat mardiahku. Maka fad'uli fi ibadi, maka aku anugerahkan engkau berada dalam golongan para rasul, para nabi, para wali Allah, yaitu dalam golongan fad'uli fi ibadi,
dalam golongan orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan Allah mengatakan lagi kepada orang yang qad'uli fi ibadi, golongan Rasulullah ketuanya, iaitu para rasul, para nabi, semuanya wali-wali Allah berada di tempat itu. Maka Allah mengatakan, wadkhuli jannati, masuklah dalam rahmat surgaku, nikmat yang mana satu yang engkau hendak. Amin. Kerana mereka dah dapat rahmat nikmat yang besar, iaitu wajhul Allah. Maka Allah suruh yang maka mereka tidak mau berganjak, melainkan tetap dimasukkan dalam surga, tetap dalam keadaan merasakan kemanisan, kepuasan dengan Allah. Jadi itulah yang dimaksudkan Allah Subhanahu Wa Taala. Berita gembira yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Jangan kita tertipu dan tersilap. Dan janganlah kita rasakan lagi was-was atau pesyak lagi keadaan ini. Dia jelaskan benar-benar. Kerana peristiwa ini, apa yang dia ucapkan ini, 30 tahun, 20 tahun orang betapa belajar dengan guru mursyid, belajar betapa di gunung-gunung, di pulau-pulau, di tasik-tasik, di tempat-tempat puaka, di betapa berpuluh tahun. Keputusannya adalah di sini. Keputusannya adalah di sini, apa yang diucapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalam-kalam yang suci yang diucapkan tidak lain adalah meleburkan diri dalam keadaan keesaan Allah, iaitu Allah lah yang akan meleburkan diri kita. Itulah keputusan dia, apa yang diucapkan. Alhamdulillah kita dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari sisi Allah, bukan daripada sisi saya, insya-Allah. Dan juga Rasulullah SAW menjadi saksi bahawa kita telah mendapat anugerah di sisi Allah. Maka gembiralah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengakulah ia akan inilah umatku yang sebenar-benar bila dia dah mengenali Allah, mengenali dirinya. Alhamdulillah. Itu dulu cukup dulu, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma shalli ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Alhamdulillah diberi lapangan waktu masa untuk hadir pada majlis kita pada hari ini. Terima kasih kepada Syekh kita yang menyampaikan talk pada hari ini. Alhamdulillah, semoga kita dapat banyak manfaat daripada perkongsian yang disampaikan. Dan paling penting, kita harus membuangkan keakuan diri. Dan perkara ini setiap kali kita cakap dengan mempelajari kenal diri, kenal Allah, perkara yang paling utama adalah menghilangkan rasa keakuan. Dan inilah pada asas yang harus kita selalu ingat. Walaupun apa jua input yang kita dapat, asas utama untuk melaluinya kena hilangkan keakuan. Bagaimana diterangkan banyak kali, kerana masih adanya keakuan diri ini menghalang ataupun menghijab kita daripada mendapatkan pandangan-pandangan ataupun jalan yang lurus untuk kita pergi. Maknanya dia menghalang, menjadi beban untuk kita dapat apa yang kita pelajari. Walaupun kita diberi dengan input-input yang dalam, tapi bila mana ada keakuan diri, tak boleh lepas. Ini pengalaman saya. Dan para jemaah dapat bersama untuk memahami ini perkara asas. Kita kena buangkan keakuan diri. Kalau masih ada keakuan diri, kita tak boleh berat. Dan insya-Allah dengan berkat daripada penyampaian kita, mudah-mudahan diberi kepahaman dan diberi kepahaman dan kekuatan untuk pecah
pecahkan keakuan diri kita. Yang ada hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa jua keadaan sekalipun, Allah lah yang memuruskan diri kita. Kita tidak ada daya upaya untuk mengawal, merancang. Serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Dialah yang menguasai sekian alam masuk diri kita. Hanya ini saya dapat kongsikan. Semuanya datang daripada Allah, lintasan. Semoga diberi fahaman yang mendalam pada ahli Quran ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa yang diucapkan oleh saudara kita tadi adalah daripada Khatib Rabbani. Melintasan kesucian Allah, kalam-kalam, kalimat-kalimat Rabbi, dan juga kalimat-kalimat suci kudus Allah. Apa yang disampaikan saudara makhluk kita tadi, sama-samalah kita amaliahkan dalam kehidupan kita, mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan diri. Alhamdulillah. Kita semua beruntung kerana kita diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala hidup, dan kesempatan hidup kita ini kita dapat habiskan dengan mengesakan Allah. Maka itulah dinamakan ahsan muamalah. Itu yang nak dilihat Allah. Sepanjang detik hidup, nafas kita turun naik, sentiasa kita istiqamah. Kerana pernah saya ulangi lagi sekali, pernah ditanyai oleh sahabat-sahabat Nabi iaitu sahabat Rasulullah kepada sahabatnya lain, iaitu ditanya kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, apa itu istiqamah? Maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan istiqamah itu hatimu sentiasa engkau pelihara yang ada hanya Allah. Makna istiqamah itu tetap hati engkau 24 jam. Itu istiqamah kalau menurut Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Itu sahabat yang betul-betul rapat dengan Rasulullah. Hingga kalau nama Nabi Muhammad SAW selepas Allah adalah Abu Bakar. Punya rapatnya, ya, mengatakan istiqamah itu adalah sentiasa hatimu tak ada rasa keakuan diri, sentiasa fana lebur, rasakan Allah aja. Itu jaga tu. Ada je buang cepat, ada cepat, ataupun tetapkan jangan ada lagi rasa keakuan diri. Itulah istiqamah. Jadi kita sama-samalah amaliahkan dalam kehidupan kita. Terima kasih atas perhatian. Kerana kalau kita betul-betul nakkan jalan yang benar-benar inilah dia, tak ada jalan lain. Ya, jangan lagi was-was dan syak lagi. Sebab kita tak lama lagi akan kedatangan Imam Mahdi. Maka orang yang berada dalam kedudukan mengesakan Allah benar-benar, mentauhidkan tauhid hingga tauhid zat yang dinding zat yang sebenar, maka dia aja yang boleh jadi pengikut, penolong Hizbullah, iaitu Imam Mahdi. Beruntunglah kita bila mati, kita dalam keadaan mati yang diredai Allah. Mudah-mudahan kita mati syahid fisabilillah kerana Allah betul-betul, demi wajhullah. Bukan nak digelar kita ni mati, kita mati syahid disanjung manusia, bukan. Betul-betul demi wajhullah. Ilahi anta maksudi, kita wafat dalam keadaan wafat bahawa betul-betul menegakkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada yang lain. Bukan untuk dipuji, bukan untuk selain, melain demi wajhullah. Itu yang kita pegang betul-betul. Ini semua kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa cukup sampai situ dulu. Saya sudahi nanti. Terima kasih banyak atas perhatian dan mohon maaf banyak-banyak atas dalam saya menyampaikan ada rasa lagi keakuan diri saya. Wa'afu minkum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allahu Akbar.